Yes. Ipu ani si lo. Ipu bo ater ong ta ho. Japon por. Family member? Family member? Lapen family member bang chini lo, dak adungan bang aphan, adungan bang pen. Ini Yes, आइए। I don't know. Ilitum hedi, non pho MP abang ke la Ratul Teron mane pahai aphan itum arnam motor. Ani nu, ai, itum me chang na sab ta. Ong Ratul aphan. Nanglitum ne, nanglitum ne choklo. Meram ta ticket long nanglo. Ke mama lo, mohang long nanglo. Mama ne ke abang lo ke. Wah, tenang lo nang. Neli aphan te te pun sarpang pulote. Nota melo. Adik ki jo elilo. Torres nang dito. Ilitum kachephapon man pen kedo alohi sarpo, alangliphan athengsong an, alangli methang abohal along chingviji aphansi chiningrilo. Lapen ke alangliphan karchoji aphan neli Karbi Anglong Autonomous Council staff atum aphan chiningrilo. Lapen ke pini labangso ajamek along nangchetongdun Honorable MLAs, all come up the dais and kindly be seated at your respective seats. Also, I would like to request Karbi Anglong chairmen, alanglitum aphan sitame ladak athengsong an kevan kaji aphansi chiningrilo. Akehai Sar Ed Hanse, akehai Ratul Teron, akehai Pi Doctor Kabin Teronpi, akehai Pi Doctor Kaban Teronpi, akehai an kevan kaji aphansi chiningrilo. Akehai Lindsay Timung, President Hemphu Mukrang Dorbar, Ajit Timung, Advisor Karbi Dorbar, Mondol Singh Bey, President Karbi Dorbar, Joysing Tisso, General Secretary Karbi Dorbar, Joysing Tokbi. Social organizations do-an atum, board chairman do-an atum, lapen itum department lapen saiphu saiphi atum an. Si pini abang ke ilitum karlitang Langkung Habe alangli kai alamo. Eso alam ilitum ning chipi pon nangji abang ke, kopi pusi ilitum pini arni anta alangliphan ilitum chikimo pon nangkok ma? Lapen lapuson an ke-ongdun amonit angbong pen ilitum penang an amonit atum akai alamo pen ilitum kevangji ove mi atum an aphan setame isi monophi kecharli pon nangji lapen kachinglu chikimo pon nangji kedokok ma. Labangso alam abangke alangli kai alamo along ilitum purhi pon mate chini ponlo tangte pini ilitum thek pon longji. Si alangli lapu-an 1898 aningkan Tika Anglong alongsi alangli ke mahang theklo, laso pen aphi alangli Hongkram nangchitereklo. Hongkram nangchiterekdet pen alangli lo kecharlidun aphan alangli kasiksak katora kedo angbong pen ta chainong churi chot pen setame alangli lo charli chepathekdunlo. Laso pen aphi alangli inut traditional ahe habe chemandet pen aphi setame alangli education anatthu, lo kecharli anatthu akele aning kehang party lapen kangthur pon lapuson ilitum chethek pon longlo. Lasi alangli ke isi a-legacy pini ilitum future generation aphan tekanglo. Je alangli inut rooted in modern mind, but rooted in his own traditions. Amethang akhei lapen amethang anim rokom kachinghon abangphu alangli Langkung Habe pini arju pon long, je alangli so-arlo atum aphan kepaphihup kisuman anim rokom aphan kachesong pon do. So-arlo atum habe pinpo lapen feudal lords atum athengno nuding chikup longle, sandal chethon longle, habe pinpo atum athengno dam longle, lahai akarsikjit aron amokha alangli chesong ponsi so-arlo atum aphan kangthur ponji aphan alangli klem pon. Puson thakthak si alangli ke puthot alangli lapu-an asai ning chiklemdet aphi alangli Karbi Adorbar pen alangli kechengsi a-president alangli mandunlo. Halaso ahut Semson Sing Ingti pen kengkam isi si alangli chejor ponlo. Ilitum kalitang Semson Sing Ingti abang member secretary lo, alangli abangke amaiphu lo. Si pini arni an setame ilitum kevangji ove kimi aphan alangli kai alamo pen ilitum ta khei aphan kachesong ponji aphan isi kaiketa ining nangkerung pon. Lapen lason athak methang aphan isi vision khei aphan kipi tekang, je non kevangji ove kimi atum Karbi akhei atum rengdok reni kedoji aphan, district chepaman aphan, district chepalong ahut alangli kachesong pon, alangli kai alamo pini ilitum kadokave karju ponji. Lapen alangli keklem kedam labangso amu ilitum kevangji apuruk lapen ilitum kadokave ta kecharlidun nangji aphansi ilitum pini amei along puthot chikimo ponji aphansi labangso birth anniversary ilitum pati ponlo. Si neli kadokave nangtum aphan ladak mei alohi sarpo atum an aphan deng ponlo lapen adon arat lapen officers do-an atum aphan tame pini bangso amei along nangchetongdun aphan nangtum kadokave aphan deng ponsi neli Art and Culture Department ahin pen choro ponsi neli welcome address pu-ansi ington-ik-ong. Kardom. Akero piponlo, ilitum kachinghon Joint Secretary Madam alangliphan sitame, itum athengno welcome address. Lahenlo, Kaje Ronghangpi, The Rhinoceros Lady. Labangso research and text abangke Dr. Bhuron Sing Teron lapen ke Dilip Kathar ahin pen. Alangli bihek pen nelitum pusap hamake alangli dak pirthe pen kedam paphang cheklo. Bihek apotsi alangli pajangri pule pusta choklo. Laso aphi alangliphan kepathe pading make apunu atum pensi kethe dinglo. Kethe ding mane bihek pu dak si dodunlo, dak pensi alangli sai pini sai cherapdunlo, laso ahem along masi. Athema alangli abangke mate la alanglitum, mate non nelitum lo, nelitum aphu atum lo. Halaso dukpik. Dukpik ajoine si kecho pini pu asai besik sak duk. Isi themuchot ahut, penang ahut la chelong bithek, rit dunthek pini ahut abangke alangli asap school kepori halaso British atum hamren nanglelo, British missionaries atum hamren nangledet pen hala dak keporhi, kelangdun, kecharlidun kangtung halaso ajoine pen arnisi Inglong arit kepahon ahut alangli abang inglong ajo abang ahut konat apirthe abang ke harlong kadopik apot, harlong athak la hokvai pen aphor kedok charjilong. Amat halaso ke Karbi atum abang ke hoi puke kheti pen eklai pen apot, rit en-e apot inglong si enchot. Ansi hala inglong enchot apot ajoine thengthe sok pini pusa inglong arit si enchot, ansi halaso ahut, laso inglong arit kehon dam pu amat, laso ketok pini abang klem rong amat, ketok charli rong pu amat, heru abang thengthe pen ulap. Thengthe pen ulap ajoine pen alangliphan hem chedam ahedetlo, alangli abang ke amatsi aphi hang body pura pen hem ponlo. Amat hu hako ahut ke ilitum Karbi atum ta achubi do-et nise ke. Amat la achubi pen amatsi hem along, hala ke inglong ahem apot kaita hem theksong mati. Ahem ta ingda hekhak ti apot ta achubi pen amat pajangli. Amat hala nephi, mate asarpi abang nangche-en dam, keche-en dam hurang ke kechitang ateng lo. Konsala hala pen akopai keme le puisa choklo, jate puisa choklo, halaso abang kethang kerelo. Amat laso aning ke-oi, aning kejangje pen ajoine chongvirju. Chongvirjulo, along along kethok ke hu Nagaon ta lelo, Guwahati ta lelo, pu lahei alam ta lelo. Bangso ultimately abang ke alang angho pen keningje abang ke Golaghat si do. Golaghat Mission alongsi chapli. Ipen Golaghat Mission alongsi la Karbi adorbar kethe keding atum an. Hala dak pensi halaso ke keporhi adim pini dak kong helang apot Golaghat pen Karbi atum si kechelangsi laso ahemprek mate a-district kehangsi nongsa alanglitum keklem. Bonsita hala dak pen vangji pen aphi alangli rong dobom ahut pusa alanglitum akaprek kaprek social organization pen si klem. Hala dak karjulong ateng ke Mikir adorbar pini pini lason ta isi organization atum ingpu. Laso aphi ta aru pelek isi ta dolang, kaprek ta isi dolang. Bangso ultimately abang ke, kijutsi abang ke, lapu chetong chetong pen amatsi, amen ma cherarbom organization abang pathebom pini amatsi, hu last abang ke Karbi adorbar. Karbi adorbar pu abang ke, abang ke dak alu lo ka do-etlo. Ilitum theklonglo. Impen laso angbong along alangli neli aphi aphan chelanglok pen aphi alangli aphan Karbi aron pen Karbi arecho atum anat pensi alangliphan habe sita pepon. Habe aphan, habe pekdet pen aphi alangli mo pen pubom alang amahang kethek adim pen thoi nangsunlo. Hongkram. Hongkram labang ke Karbi Langpi akum si do. Voitlangso pen helo e kilometer 6 bak si do. Insi alangli pen Langkung Habe pu chelong ta la Hongkram along nangrok si nangchelong. Athema ahem alangli kechikim kejoike aphan pu. Pu laso ke gari ghura pini avedet apot langroi pensi ihi kedam kejoi. Laso pensi langroi akum si do. Langroi akum, Karbi Langpi akum si dolo. Insi hala dak pensi monit atum hu Voitlangso pen nangsoji pu sita telong pen vanglo. Hu Kampur nare dai pu sita telong pensi damlo. Laso kejoi ajoine pensi hala dak choklo. Insi alangliphan, alanglitum chelang rapet atum pini pu sita habe pure kulusu habe lo. Insi hu Langkung Habe. Lang akum dokok apotsi Langkung Habe. Labang. Insi alangli ilitum aphan, mate Karbi arat atum aphan district kehang along sita alangli penang chepatut dunlo. Ipen alanglitum ajoine pensi pini ilitum sita dobomlo. Kalite ahok alam le pulo pulote Karbi atum Isi apor do, juntu Karbi aphan ta non Morigaon along kedo Karbi atum ason. Karbi atum ta akur larji, akur lar pen belek akur pipo, ilitum J.I. Kathar ta ningje berarti, nelitum Hema Kesar aphan ta Medhi pusi akur kipi. Pu alangli ta, ithe ithe ni pare si kiningje arjudun longlo, hi lason thotsi penang an atum aphan akur kelarpon pine dosi parok seta biar. Lasi district longlok pen aphi abangke ilitum aphan non puthot kethe keding non akimi ave atum aphan sa isi atovar nangtekang pilo. Laso atovar abang ilitum abangsi puthot ansose alanglitum kemang akam ave abang ilitum papleng nangpo. Pen laso kepaplengji aphan pulote ilitum emethang atomo ta chechini ta chokche. Lasi ilitum neli pini ladak pen ilitum CM sir aphan kachiningri alam ta do. Je non kevangji apor ahut abangke mate moning pen, moning pen abangke Sarsing Habe mate Langkung Habe pulote komatlo kachini atum kongpe. Insi aphrang arni ason, aphrang arni ason isi quiz competition ma pini isi competition bi pen amonit aphan pachethangji pulote, amonit aphan pachini pulote, lahei abang ilitum keklem ponsi meji ma pusi sir aphan chiningrilo. Lapen pini Langkung Habe aphan aman pen kipipon labangke ilitum Tuliram sir aphan ta ko-an le punoi, jat le punoi, itum alangliphan chechini un-e. Pini alangli helo Langkung Habe amen puthot Karbi akhei along kevanthu, mate Karbi arat aphan kepachinithu. Lasi ningnak ke pini ove akhei avelo, alangliphan puthot chorosi neli lamthe ta laphansi ington kardom. Mohet uchitimong kimu kipu ason aphan Mahatma Gandhi aphan ke Father of Nation pulo. Ilitum abangke Sarsing Teron Langkung abangke Father of Karbi Anglong, mate Father of Karbi pu ilitum ingtai nang. Lasi pini alangli amahang kethe laso katalon Karbi Anglong Autonomous Council pen laso katalon dak alangli men penlo, laso auditorium hall abangke ilitum kachinghon ai, ning kachethenei, karlitang Sarsing Teron Langkung Habe, laso auditorium hall along vangrapet, mate klemrap, inglong kam nangklemrapet, EM Morsing Timung akehai, EM Amarsing Tisso akehai, EM Rumsing Teron akehai, EM Richard Tokbi akehai, Bidimohan Khaklari akehai, lapen ke dak local MAC Johnny Timung akehai, lapen ke abarim EM Lunse Timung akehai, lapen ke ilitum nangkachetongdun Sarsing Teron Langkung Habe, ilitum kachinghon ai, alangli sulo, ilitum Karbi Lo Charli Asong dam alangli kemaiphu keman abanglo. Ratul Teron akehai, lapen ke nangkachetongdunthu Karbi Anglong Autonomous Council along, inglong kam nangklemrapet Pobitro Rongpi akehai pen tanglo, Karbi Lammet Amei konchunbang Joysing Tokbi akehai pen tanglo, dak ilitum tokbang, ilitum kachinghon ai Sayed Hanse akehai, ingtontepin 1986 a-movement, 86 pen non an vangbom vangbom Karbi Anglong lapen NC Hills apharman kachesong, Hemprek aputhak arjapthip abangphu, Kaskom Kanchaskom amaiphu Ujit Timung akehai, abarim EM Bharat Kumar Timung akehai, lapen ke nangkachetongdunthu Umsing Bey akehai pen tanglo, dak Karbi Anglong Autonomous Council EM Kamra Killing akehai, lapen ke nangchetongdun dak Kaskong along cherapdun abangphu bangphi do-an, lapen ke Diphu Municipal Board a chairman rat pro akehai pen chenglok, Karbi Anglong Autonomous Council along board a chairman akehai kedo-an, Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Sim Taro pen chenglok, Joint Secretary Nirupama Timungpi pen chenglok, Karbi Anglong Autonomous Council officers kedo-an, lapen ke dak pini laso ingdeng ningkan 116 Sarsing Teron Langkung Habe alangliphan amahang kethek laso katalon along Rajiv Kro pen chenglok dak kedo-an adon arap kedo-an, lapen ke dak nangchetongdun kethi keding do-an. Aphrangsi neli dak pini chetong rapsar kedo-an abangphu bangphi atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen, mate Team Karbi Anglong ahin pen nangtum aphan Karbi ningkan kimi akardom kadokave ta neli pajirlo, nangtum ta kardom. Sarsing Teron Langkung Habe ilitum kachinghon nei abangphulo, lake anuttin ta chinilo. De angbong tini de lasonsi Mohel Ojit Timung akehai thanlo. Dhorom Sing Teron ta neliphan nangpulang dak kevang cheng ahut, neli ta chitini lake chinine pu abang lo. Hala Doctor Dhorom Sing Teron ta MLA barim. Aphi si neli than pakalo, neli kachini abang ke Sim Taro, Secretary Karbi Anglong Autonomous Council. Alangli hem kedam ahut, alangli sarbura si nangkethan. Kesar pen chingki chingki amatsi neli ketolo je Karbi atum ta emethang ajutang jubat pen chenglok, emethang elam eki pen chenglok, emethang epindeng sumpot pen chenglok, Karbi atum ta chokplang district nangji pusi halaso ahut Karbi Adorbar amahang pethek. Halaso Karbi Adorbar amahang pethek abangphu ke alangli ke lake ilitum anuttin kachinghon nei mate chekimo mete un-e alangliphan ke. Mo pirthe rubritik, mindar rubritik tame ilitum chiklo arni dotik ilitum chekimo bor nangji alang ke, lake Karbi atum aphan, je Karbi atum ta do, Karbi atum ta khei kangthim, emethang elam eki pen chenglok, jutang jubat pen chenglok, epindeng sumpot do, lasi district nangji pu keseng cheng abangphu ke lake Sarsing Teron Langkung Habe lo, amei phulo Karbi Dorbar. Lapen ke konchun bang abang ke Semson Sing Ingti lo. Lasi neli ta history penan lo, ajolong de apor meyang thengthe pulang lo, porhe he bang akitap pene lang lo. Semson Sing Ingti Karbi Adorbar akonchun bang ke bang ke akonchun bang General Secretary lo. Inde Karbi Adorbar apenan pensi district hanglo. Te laso district kehang amei phu ave ma lo pu neli mathabom, mathabom titi ahutsi Sim Taro akehai asarbura abangsi neliphan laso alam nangpingkhat pen aphi Doctor Mansing Rongpi akehai ta neliphan thanlo, ahok lake pu. Alangli no pu. Laso ateng pensi neli dak alangliphan apachethangji pu Medical College along tame alangli statue lapen Semson Sing Ingti statue la hini tame birap petlo. Lapen dak tame alangli men je ladak Assam along dak convention doji, dak conference hall do ma Diphu along kedo pulo si chinilor si Assam atum tame kedo-an a minister, chief minister pen chenglok MLA, MP atum ta dak laso meeting hall along dolo, lasi laso amen ke Sarsing Teron Langkung Habe pu neliphan arjulo, neli thanjirlo. Lake halaso kethan abang ke lake Karbi atum aphan district kehang cheng, Karbi atum je district kelong cheng kachepiduk abangphu ke lake Sarsing Teron Langkung Habe lo pusi neli than. Halaso akunin lo pusi alangtum aphan neli pachinilo, bai dak klarsap pen laso ahonjan nang pusi laso jitum lo. Lasi alangtum aphan mohet Ojit Timung akehai lapen alangli lamon ke Ratul Teron akhai mathanjirlo, angton alangli lam lahai ke bang neli pidundelo. Athe alangli si, alangli gute angton mo neli arjulang, nangli chinidun-ik ma pu, o thekdun longlo ma pu, thekdun longlang, class 8 porhe bomlang, charli bomlang pulo. Lasi, lason son abangphu atum aphan, Karbi atum aphan pini neli CM kecholong ke, lake neli methang ajoine kali. Mane MP kecholong, mane minister kecholong, mane EM, MAC kecholong, mane itum ta Karbi pu. Laso khei kangthim pu kachipulong ke, je netum je, we have geographical boundary 10,434 square kilometer above. Oldest and largest Sixth Schedule district in India puke, lake credit goes to father of district, mane father of Karbi Anglong ke lake Sarsing Teron Langkung Habe lo ilitum chikimo vek neng lake. Mo mo. La jongsi laphan jongsi tene det abangphu lo pulote lake. Hala ta neli kipudamji abangke. Hala abangke kechokche pi ke abangphu asonsi mandetpo. Ene district nangjipo. Alangtum kehang kachepiduk ajoine pensi hanglo. Manlo CM manchenglo Khorsing Terang, alangtum ta man-iklo. Laso pen angthun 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 vangbomlo, non neli ta man. Ta la district hang nangji pu kapangtang abangphu aphan. Ilitum abangke lake chitini-det. Say for example, non autonomous state ilitum hangbomlo. Kaskom, Kanchaskom abangke lake in the banner of the autonomous state. In the name of the autonomous state si alangli Ojit Timung abangke laso banner pensi president manlo, Kaskom Timung, Kaskom a-president man-iklo. Seta mo hala state longdet pen aphi abangke Ojit Timung aphan chitini-det amat, Sing Timung aphansi laheno, Hemprek apelong pu ilitum pudun unji ma. Chelang rappetlo he. Ojit Timung akehai ta dak contribution dosi kepangtang si alangli president manlo, lason mo kejor abang ilitum ke Ojit Timung aphan chitini-det amat Hemprek longdet aphi lake Sing Timung ajoine si Hemprek kelonglo pu abangke chokchedetji pu abangke. Lasi non atum netum isi along cheperailo. Je aron barim alongle karkli kaphijor aphan. Laso neli kamonthi abangke lapu henlo, non ilitum la Lunse Timung akehai atum pen, chelang pen Doctor Dhorom Sing Teron akehai atum pen chingvai chingsai pensi. Netum non Lokhimon atum ta isi kachingvai chingsaiji adim alongle do. Lapen ke ISKCON atum ta do. Christian atum ta do church along. Ta itum la karkli kaphejo, Karbi atum keplang cheng abangke, kekroi abangke, halaso abangke ilitum ke aron barim. Ta la aron barim kachingvai kachingsaiji adim. Krungsai ilitum kacharheji adim kachethan, CMN kachethanji athai, porom puthi kachethanji athai, hala jaga isi alongle do nangji pusi. Atumi isi along pherere pin pen ilitum Langvoku along chiri suri pho 5,000 bighas allotment detlo. Lapen hala jaga neli kamatha piningkan isi angbong boundary wall kim pakka pu la chiri suri pho abangke. Lapen Sarsing Teron Langkung Habe akunlin pen chenglo. Semson Sing Ingti akunlin pen chenglo. Lapen ke alanglitum along Karbi Adorbar kacherapdun Muniram Langne pen chenglo. Lapen ke Songbe pen chenglo. Alangtum along kacherapdun abangphu bangphi atum an pen phurkimo along pen arjupo, halatum akumlin na statue along dak pen manpeng piponji aphansi neli kamatha. Hala alangtum aphan. Te alangtum ajoine si pini ilitum Karbi pu chipulong ke. District kelong kelonglo ke ilitum ke. Lasi, laso abangsi ilitum abangke kachinghon abang ilitum abang. Lasi ilitum Karbi mo heta pulo je ilitum Karbi atum Ojit Timung akehai ta pulo je ilitum Karbi atum ke kachinghon. Aphrang kachinghonlo Karbi pulote. Nangli vita Karbi, neli vita Karbi. Ilitum jongsi avi jongsi pangbarong sop ta Karbi angselo. Lasi Karbi atum kachinghon nangji, ba ilitum Karbi atum kachingrum nangji. Laso kachingrum nangji pulote ilitum laso thekere atum pu ason kachemintor abang pavedet nangkok. Arleng me pula joke thekere aso meme, thekere aso rengrek. Lasi lason thekere, lason athekere si do nangji, je Karbi Karbi ilitum chinghon nangji. Karbi Karbi ilitum, kechok kechokche an nang ilitum chopekeng nangji. Karbi Karbi Anglong ilitum pini jongsi kelet kephan dokok pini do pulote ilitum la tame ilitum cherapdun nangji. Kechokche ahormu ke ilitum chopekeng nangpo. Jalong chopekenglo pulote chunvekji. Te neli kaita pu ya. Hemprek kehang amen pen 1986 a-movement ason itum repeat nangnelo. Hemprek kehang pule Karbi aphansi kehangpilo. Karbi Anglong aphansi kehangpilo. Karbi Anglong pen Dima Hasao aphansi kehanglo. Ta kehang Hemprek kehang amen pen ako Karbi Karbi Anglong si kachechok kachetheng hem rit kachipri. Aphrang kenam nang kedolo. Karbi lo kacharli asong nelitum klemrapet. Amarsing Tisso kehai atum pen klemrapet, Kom Rongpi, Dhiren Rongpi ason. Akereng kereng amatsi pithilo lake Karbi si pithilo bang kali. Karbi jan jan mo si kachechok kachetheng ekdom. Laso phurkimo ke judunelo lake. Kehang, kehang abang ke Karbi Anglong aphansi kehang. Karbi akhei aphansi kehang. Karbi Anglong ri aphansi kehang. Ta laso Hemprek kehang ako Karbi Karbi Anglong si chu. Karbi kurpho mo kurni ke lason lapinjong lason ke. Karbi to kurpho do mati. Ejang, Tungjang, Lijang, Hangjang, Krungjang. Krongjang. Seta non abang ke halaso e Karbi kurpho ke Narong lo lake, pulote Kaskong lo. Narong lo lake, LCC arong. Lasonsi mandet ke. Mamuni lo lake, pulote lake Kaskong amonit ponpo lake. Mamuni lo lake, pulote LCC amonit pon lake. Mo pen ala uji timo akhai abang lason thandak ke dan lake. Kacho-boycott. Karbi jan jan among si pinso aphan ta. Karbi atum a-culture along ke ave, Karbi atum ajutang along ke ave, je pinso si pini nangji pu ke ave mati. Do ma lake, ave. Lason ta nangmandetlo. Lasi ilitum Karbi atum ta itum jongsi chingripet, ning isipet pen dolo pulote ilitum, lake chesonglo pulote ilitum tame, Hemprek ta ilitum longvekji. Mohet Binoy Timung akehai Hemprek along kelun ason athak si ilitum jongsi ining chupining pen. Non ke Hemprek kehang ke sop ta Karbi Anglong aphan. Seta Karbi jan jan among si amethang jongjung political ale kelongji aphan neli waidak parsa baje. Chiputot piti ke. Election chepahai aphan lale belek nane klem. Seta non ke Hemprek kehang amen pen. Je latum kelong amen pen ilitum among si kachiputot kachesorsa. Laso abang ke pavedet nangji. Neli kachiningri abang ke. Pini dak, athe lahai alam kethan kok abang ke ilitum Sarsing Teron Langkung Habe aphan ilitum chikachitini nidet nangji aphan asonsi. Je latum pi non Karbi Anglong kedo-an, intellectual kedo-an, song kedo-an, organizations kedo-an, student organization, civil organization, lapen intellectual kedo-an tame ilitum la ining isipet pen jongsi jada sai angjeng ta klemlo pulote chunvek khangkhedunpo. Lason abang ke jokkedede. Non ke mane Team Karbi Anglong along dolo pulote mane inut asong atum ke thekere ke chekrong atum abang ke latum ke Bongo Sena pu ke. Lake Bongo Sena ke kali mati. Bongo Sena ke lake Bengali atum extremist organization. Hili kor asong atum. Halasi Bongo Sena, non neli asong asong ke Ronghang. Amarsing Tisso ta Tisso Karbi. Te latum si Bongo Sena pinchongvekji ma te lake. Ye laso ahormu abang ke, kaite ilitum abang ke constructive si nangji. Negative thinking si Karbi atum ke than rong titi Karbi atum aphan. Mane jongsi non dak neli ilitum jongsi chingki chethan pen non uji Timung akehai atum ason keklem. Chingki chethan pen pulote ilitum nalong. Non ilitum chesong ilitum movement arjaplo, movement klemlo. Je UPDS atum tame, song throk atum, helekeo asong atum tame, latum ta armed struggle kurilo, political power come from barrel of the gun. Hili amu pensi political solution nang solve ji. Seta pini theklonglo helekeo atum matang isi bang step kedamlo, chunlo, monsam dolo, seta kithi atum ta dolo. Police, army arideng pen laso pirthe pen kedam nang ado-olo, asangte avepin pen alangtum tame laso sining angsong si dokoklo. Ta pini arni anta ilitum kehang bek autonomous state abang inam ta longlelang. Lasi hala long nangji pulote ilitum abangke kachiningri. Ilitum klem lo ke. Movement ta klempiklo. 100 hours ta bon call korilo. 200 hours ta bon call korilo. Hunger strike ta korilo ilitum. Procession ta dampiklo ilitum. Rally ta dopiklo ilitum. Lasi ilitum abangke kehang nangji Delhi. TASCOM kehang nang solo hadak si damsi ilitum chiningri pen convincing. Mane arloso aphan jongsi ning dokji pulote, hala ke kachiningri pensi ilitum chepelong nangji. Lasi non ilitum kachinghon nai. Sarsing Teron Langkung Habe atum ta halaso ke bon call avelo. Bon call avelo. Halaso ke violence avelo, arms struggle klem kelo te hele par phang phelo, lasi district kapelonglo ilitum aphan. United Mikir Hills and North Cachar District pu ilitum aphan 1951 nangpelongpilo. Ta lasi lasonsi non ta ilitum chingvai chingsai pen ingsamjin pen, kebai pen, jat pen, lamthu lamdok pen, kebai pen jongsi chokdet, halasi ke nangji pu abang neli abang. Athe hele ta otlo ke. Hele ke ora asong ta ba, a group a group asong asong dopiklo ke. UPDS pen chenglok, KNLF pen chenglok, KPLT atum faction kethom do, lapen ke PDCK do, UPLA do, song throk hele ke atum ta chesonglo. Seta ilitum kehang vek abangke autonomous state. Lasi halaso jongsi kapelong longji West Karbi Anglong, All Assam along delimitation dolo, assembly delimitation dolo, seat kapebat, kepebatbe. Ta laso seat along ilitum West Karbi Anglong ta seat isi longlo. Mo alongsi ilitum MP akhai si thurji, Ratu Teron akhai ke non phong ke alangliphan ilitum ahirjume pidun nang. Seta mo MLA thurji pulote ahok ke Rongkhang isi a-seat lo, Amri ta isi a-seat longlo ke, je lake. Itum lake plus set avepinlo. Phatek jang nangpinlo, chesong nangpin pen itum long. Lasi lason jongsi ilitum ta chingvai chingsailo pulote ilitum ta Hemprek ta ilitum longji. Chingki chethan pen ining isipet si dolo pulote ilitum Hemprek ta longvek. Ako small state chakri-ji aphan NDA government policy do. Lasi halaso policy along ilitum chodengdun thek nangpo. Lasi jok a-government lo, central government dolo pulote itum against do damde ta nangpo. Pini NDA government dolo, pini UPLA, UPA bo ji? UPA government ta dodet tahai. Pini hala Ratu Teron akhai jongsi MP nang, MP a-ticket long pen haidetlo pulote ilitum alangliphan chingkisi. Je ilitum kosonsi chingvai chingsai pen through discussion, kachiningri pen, chingvai chingsai pen longlo pulote kaheniji thangta. Lasi neli dak ke pini monit komo lapen mo pen ilitum kachinghon nai, ning kachethenei Ratu Teron akhai. Alangli, athe, alangliphan ke neli respect pik nangji, alangli chudaklo ho, nelitum an chora pedak ho. Dhorom Teron atum pen. Je dong RKMS aphrang nangsenglo. RKMS nangseng pen KSA sengpo pulo Dongkamukam lo. Mukul Kathar aphan achoi ingsek daklo la Dhorom Teron atum. Amat ke anchor ke Dhorom Teron aphan ke neli ko achoi ingsek suda. Halaso ta, halaso ke Round Lake Sporting. Ba nangli ning do ma di mehai pu, do nangliphan ingsek vek ke pu. Ako hala ta choi extra chevang, ne choi mo nang ingsek dak tahai pulo. Chetok agari, scooter pen ma ako, chingpu ma ako choi ako che hala ta, ako isi achoi ako chingchoi thudong. Lasi, halaso ahut abang ke alangliphan si ad hoc committee pilo, Ratu Teron akehai aphan si president pilo, hala pen ke ako Edward Bey aphan si general secretary pilo, aphi full fledged abang ke Amarsing Tisso akehai aphan si president pilo, lapen Bhuban Ronghang, non ne alangli laso pirthe pen avedanlo, alangliphan si general secretary pilo. Lasi non ahok lo, Ratul Teron akehai, mohet kipu alam ahok, ilitum chelanglo dak non. Ha contribution ave Karbi Anglong aphan ke. Kalima kalang lake. Contribution zero halatum ke. Contribution ji kali, mane papon nang de poisa si nang ponpon. Mohit Chauhan le bang de poisa si nang ponpon. Seta pini ilitum chekimo talim auditorium hall de do. Lapen ke halaso Sertalin auditorium hall along. Laso aphrang ke, laso akunni namang ke lake, ilitum